Muzakaona chibwezi chanu chafika poti anthu akumakunena ni pafupi kuti amuna wanapeperetsa kapena akazi wanapeperetsa mzaziwa kuti munakwatira best friend. Mukazafika level imeneyo yomati anthu akumakhala kunenani kuti ngati akazi anu mumapangira zimene zijana kudyesani konda ine mzazi kuti makwatira ndi best friend mumusunge ameneyo mukhale naye. Mkazi ololo mamuna ololo uphisa sudandaulaso umayiro zona kuti ndinakwatira best friend wanga osati kumuyirana koma bambo apemphero ayi adara bwera asera bwera bera bwera babes bwera dzadzi muzakangofika level yomamwitana mamuna wanu mayina amene wawa mamuna wanu osakwiya. My sister, my brother, you have made it in life. Kunjako to anthu amangoona napogona. Kunjako anthu amangozindikira aphira ivunga. Olo za romansi izi zoti anthu amakisana kuti ane ndiwati soyeva kulibe. Musakaona kuti zinthu zimene zizokuchitikira ni nyumba manu mali mukamwita na mamuna wanu babes tabwera. Asera bwera. Adako ndi nakuza. Iyi koda mwali zimene zachitika kunse uko. Muzazoti mwafika eno. Musamatekeseke yeso ndi anthu oti yakunenani kuna kuti bwanje amuna noma mumapanga zimenezo ndakuti usatekeseka iniyo munafika. Ndikukuuzana anthu kunyumba kwanakwatira ndi anthu oti kungova voice kunse kuti apereka moni kwa neba ngati unakhala pasi umayimirira kwamba mapukuta malo osayenera kupukuta. Mukazazo kuti makwatira mamuna kapena mkazi oti mukangolowa nyumba kumpeza wakhala pasi iye ndikufika morning bae, afternoon bae, evening bae, did you miss me? Mzazo oti mafika eno ndikuti anthu kunja kunena pogona olo kunchito kuti wina ali kunchito safusana so kuti how was your lunch kapena are you on lunch. Zina zona kalikala ambuya akuthandizeni. Ambuya mu 2023 makupasani best friend. Akupasani mamuna kapena mkazi oti muzimvana zochitika. Musati kuopa mulungu muope makolo anu muope so wachikondi wanu. Zachuluka zoopa mufa ndi mtima. Munthu mmoza zokusangalasa 24/7. Ndi mzozo zoti mwafika. Mangi zoti aulere awa don't kill the messenger. Don't kill the messenger.